Holokaust on üks teemadest, mis muutub meie noorte jaoks järjest rohkem abstraktseks, arvab Sergei Meetlev Eesti Mälu Instituudist ja lisab, et oma ajalugu tuleb kindlasti teada ja ka mäletada. See on väga suur väljakutse nii näiteks Eesti Mälu Instituudile, Vabamu muuseumile ja ka koolidele, kuidas neid mälestusi nendest väga hirmsatest kuritegudest hoida, siis kui ma ütlen, et seotuna tänapäeva eludiskussiooniga meie ühiskonnas, sellepärast, et ei ole ju võimalik väita, et totalitaarsed ideed on kadunud. Et ei ole inimesi, kes maailmas neid viljelevad. Ja meil on hea meel, et Eesti Mälu Instituudi korraldatud ja Haridusteadusministeeriumi poolt toetatud siis õpilaste või gümnasistide kirjandivõistluses osales päris mitu noort inimest üle Eesti, kes kirjutasid nii eesti kui ka vene keeles. Ja see on väga huvitav, et sealt leidus väga selliseid siiraid ja huvitavaid mõtteid holokausti kohta, kus noored mõtisklesid selle üle, milline on praegune nii-öelda holokausti meediapilt või avalik diskussioon. Ja see annab lootust ka, et seda teemat ei unustata, et ka järgmistel aastatel enne 27. jaanuari, mis on holokausti ametlik mälestuspäev, ikkagi kogunetakse, arutatakse, et see ei unune. Ajalugu koosneb õppetundidest, mida me sageli ei pea meeles ja seetõttu kipuvad ka vead korduma. Olulisemat õppetundi 20. sajandist ei tohime kindlasti unustada. Vabamul on selle säilitamisel oma roll. Meie üks oluline osa on kõneleda inimese vastasest kuritegudest, et meil on küüditamistest, kulaagist ja ühtlasi ka holokaustist. Meil on väljas video Eesti ühe vähese holokaustist pääsenud juudiga näiteks, keda oli ainult käputäis kahega sõrmedel kokku lugeda. Isidor Levin lahkus meie seast möödunud aasta juuli lõpus vahetult peale Vabamu avamist. Ja meil siis õnnestus mõned kuud enne tema surma, siis tema ka kokku saada, tema filmida, tema lugu jäädvustada, nii et see on näiteks meie juures väljas. Ja ühtlasi meil on ka teisi holokausti teemalisi lugusid siin väljas, et see on meie ebainimlikkuse teemaruumis, mis just kajastabki inimesvastase kuritegusid, et seal see ekspositsiooni üks osa on siis holokausti teemaga.